mugambi kombori nga mogeni mumuro ya chabore no chotigu bwata maguta bwa itonge mikiana yonse pi bono bintu bikasari kabone bintu mukungu bagatama bana bagatama bono kene nkejo nje boti mbwati kene mberu koti naenda riri sakara gande bimse nduro jindu kendo okora genda lakito yenda bu ora genda turakora chungu Mwancho murigeria naende nakwariganirie ase gitasini kigito enyomba tuguja twakwanira ububisi bwo mugusi ase ruga ekoigwekana intubone gesaku ande chi story togokora iga nabo chigoko komoyo gose cyagukine gose cyakorokereria mangana abera atatu igoro buna tubwenta komenya bone gesaku ke mugusi bunere botambe twabera twakarata chi story ko ruisiko mwatonarire togotare megondo twatare mechi twaboroke buna manganare lakini rero yanyari kana siki sababu chitare ko nyare kana twakoreteire umurogorejo igakuruma iga kanyomba kaiga asenge njo yake umugaga mbato ikaransta gabwa to mugano bugo kumia bona ikaranse ta tabwati asakorokaka bona ikaranse ta iga tabwati nyomba koroka mwaye akogenda asororo arosikendariye na bamenye tabuna ariga igona kikiagera twenyoraga kiagera stojo tware kogenda mwaye tuchikomokorero mugano gochero tatabia marieta naende ngakia nyare kanete paka igaika kenyora buna ariga abantu abange mwato tabiri kakarosi WhatsApp group astokomer na twana gusanga ekeroro kino kiburwe twarosiri WhatsApp group ntogokora onye gutagete comment ase WhatsApp group ya Busongo Vibes naende ne WhatsApp group yabo gusiboka ebe gore Kenya ebe gore Araria ebe gore America ebe gore ando sia sora toke tome request yao wetira WhatsApp inbox number 0700169444 save nambe yo inchu WhatsApp texting akaka ntekete ko join group nkobeke Busongo Vibes 0700169444 mwaka karibu sana tege tubono kwananirio gi kara togo tokogosaria ngane yiga ngakiukorukwa marieta na aigenga kabisa ngoruko mugeni miyenda inkabo iborunka gia nkabo wirwire ase karuga esani nyatieno esani nyatieno aiga ward kiye was a constituency ward ere kesima Meanyamira county Meanyamira abuno wiboireka abuno nyibira kenyoro gekor kunyantaro abo baba mara moja bonse obori oyo moro unande ga onkinire teme chane mekom una na kiremega na bombwate mugano mutambi nane nchandegete okay taraso aso mugano iyo etagete kora understand kwanza nga nyati aye muntu kyore kwanza so tadekera toko chako mugano yatukango muntu kumanyira bijya omuntu enyumba yeitu kero kende okay tato minara moya ro mwako mse mwaka asirete mwaka 66 igo montoro no monginoro ande tayoka era gitaka endo obwa isenje emechande yankabo okay mechande ko yera toringa kiagera tagatam abana no bwate bata mongino era no ari okay emechande ne riye twere sama twere banga so bwenge emechande ne rene nandega kiechande one emechando ya chagete omwaka oria mwaka 2000 mwaka 2001 yani mwaka 2021 2021 yes 2021 mutinyo nane makomekanaro oyo mwabo tata yani mukao murumu abatata okay nararwarete nyako iguru yinse bonga ngamuge nayo komoroga njinya komera amatenga yaya akibona ngoro omuntu bamdo mungino dutu kinetie akinkomoroga abantu banyagukwana kinya komera egaje kumutinyo nane mungino yaja kasira ebikuru kibya bango ingubye munyako uchiwanga ngo munyako yicho abantu bankani ya mungito cyangira abana bakorera na muge nawe wita mama
njetinje di matangai akagendiwa mori agiriaji gututia na betange mitinye bire tabwate nyumba buya bana kware kora mugakire nyumba pona kabanse miezi 2 pono lia beire atugutiru pono lia tugutiru litukulia kwendiwa nkamana kongo rupropa nkaongoru bono abantu bagante bya kira abanyakinyoro ba kongo gusene family bono family yo mongino bono sirete yore mogata atamoke bono yes njenga umbi matuka kaerange matuka na eratange mundi kumuna kairo mogima igaje wika January mwaka 2022 mo itarikiange isano iga ng'ombe ya nega sire kurugweli ng'omori kana kibona moriana iga bono ngate mongina isana ne abutuko nakibona moriana iga kuko nyara abantu bantena ngamugeni abante njera bagotiana bwerende toitu bwerende bono mesinga kibona nkwerenda gake egente ega nkongera pone moriche yani sana ne abutuko ate mongina naki ya yengo morianire bo ngomri te kwana bosa ngina ya sokite te kayo ngoji go sona nyango bete tiga bono nyebwati kanyore bakore te kaya be ga soimu iga soe karijisi ya chichirana kaira nangata yo mongina ya ngombe te yo nchubo ko igore keita nsoke egerenye temeso soke eni chinyumba ngombe ga chikondori kayo bone kane bakarochi omongino bono makomo ngosirete abamwe bajite bakabike biro kurupara pakaroche nse bamurigete morogeta chyo ono mwari ngabinyoke ngombe kangi pakaroche kamanya kongetie sabe iboge kangira ke kituka isiko rukwesani chikandete tiburoche angena kwabo lakini kengumbu alinga chakanyora abantu bakomulege gitojo bakominyokia bakorutama gende yankonje tino motore ngo manene ngakingo mutuyi ngakura abantu bagasoka abandi mechiga no mungino no igure abandi bakuruse ito bakababokira bayina nkengeki ngo batengo bereza iwo abana banya babubiro bakongita ngibakomboli nangwa nte kabisa yo pono rende nari bande batemete ngombe kurumbu abo bande bwanyitikiri una yaita bakanyereta bakanyeta banyesi bwana mambi tiembo kengende somo gambi nganyoro mwako minto no abareke no ali akwereza abantu nga mbwaye nakite koroga tato mino gosebono umusacha bumungino yo umusacha bumungino yo mumako mukabona bono uri yanko yane bo bro mwa tato mino aha mo buri mwaka nana ogwanchire iyo na mwankinia iyo ni mwangoboro bono mwako yaka wabirenga te umugambi gendo ngeyo to ko nyoko na kende yonsi iyo ndokora tebyo abana bawo no bwangitete mugambi tebyo abana bo mwako no bwangitete egere tukubona mangana ya bagamangana na oro oro mungino nda hasira bagandenje na koroke na ito mungina kende ingera era ngombe maya asibo irikuruga bajire ko mitaroje bone gente yasinyo langeria abantu boria langeria abantu mugambira ante ngarende bwendi abantu batano umungaka na elio ya abantu bawo na abantu aba bamura bawo bacha egere mukubonera mangana koroke aere tukuria linge chuma munanginyore chuma pili bono amangana koroke abe bamuranda kai sombiru guchiroje bamura mbagiti bagata mugeni tusangirenze kono njina muna tigedere ngatiga mugambia ngani mugeni mo jamangana abantu abangire tago tiga to bebera itoro sia mangana arende una akoba mane ya jaka era rende njenga abono bakwetene chikase nini sho abaminto tajika ikazi nabana yani abaminto kabisa abaminto kono inda mangana ya jaka akaera kono igachikuika mutinyo kabire angitari tote angitari sana angitari sana iye nale beje kwenda umwana one najete najeta gasabari agacha kairana one kerairana agande tata enyumba rubwate naye ntoyiko tumbana mu twensi kibesezi endo libitabori otomentrine eyimo ujamata iga otobekera kanyumba rega itu twara anda gante kibesezi echopi meja ngagenda sakuru kumagomba nyimere to mwano oyo mindono kurukumagia abigeta matabori dikoyo kwante mugeni gakia bana isikobale nkonyi
ngingo kwa magi mwana ndo akore gaskinere ake isto majigwa gatwarire nkonya yemo gake ngire matore rumbiri abana barwire sika engo matekinda igwe ntagote njenga ni sukuli cyane magomba kingo yanenga janga mwana nabagende ko yera matabori yake ari nge Jumatatu ikaiko chuma nali ange tariki sana yandoje cyane tariki sana nali umuntu angakirite simi ogonte uko nakiri mugeni biyole amatabori rwa gatwarire no bwate ngagisa wangaki bami mwana magiya matabori yaria nakaonete gusina nakaji tigamwa ngotebiurie matabori nakare nimbwate naro kumbe naja gwate gitako makia ni bonje na bwate matabori bona njiringa ruo nakora kende uria kabuturi simi ngakira umwana uri ngamatei magiya matabori bono gwante naro bono agante nakare taki naro kita ikaiga akega mwana uria agacha ngabwata ne simi ngakira umuntu bono ngake ngakira ndibakwana no muroyo bindo bono nko mwakira ngamatei bono matabori ani ngano gwata ite gwateba abare beli 10 lakini ngo ripoti nja kwa Jumapili ai akaputole simirende ngo tayibono beto yonde Jumapili ya twari jibu ai bono kira Jumapili ya baraki ngoja kwa tabigante birinde Jumapili Jumamosi yetu kagende kanisa bwage Jumamosi yo kuwa keresi minomo manyite yuma no muntu to wake yuma ede muntu ngakire tenga nakanguriri nakangurira gukari to jina ngakira matabori matona narandera narambe ko muntu ngabo muntu okay jene ngaruo nakora kende tugake Jumamosi tugande kanisa Jumapili na gwata kibundi cyari nyabangwa rire gasi bone nyombe bono mwana ndebete kiyako nyobali miru musingi babona ngwa gacha bali muntu yama saa 3 muntu yama ko ngakerezi mugeni usere no muntu nako tebeti nakite narwite Nairobi nakite ni Busunga yale igate bochi Busungu okay karati gabana tore bwana uyo kugwa keresi ni muntu uri nakite no manyina matobori gusino uri gwa kirite simetekita matobori uri utagita matabori okay nero tena uchiri bono Busungu uchiri Busungu okay bono uyu utagita matabori uyante beti tujaga tumire nero retro muntu onde bono retro muntu onde utagita matabori okay akagotenga muntu uri ochire Busongari Busongari bono ngamatebirende Busungu tingoja nimbate gasinga kora ngaya gakincho nchwa buri nchwa kajibesa yo moleta matabori engara muntu nabakare nera na matabori ya matabori ende akabutura akiro umwana uyu bano mingi magiya umuntu uri ngakire simi ontabiri ogenda Busungu umwana uri akabutura simi nari abu nabutura iga kitaiga oyo mwana nakimugeni ngomate yayo umuntu uri ngakire simi iguna ntebiri abonde nga okogenda Busungu baraki okogenda mu gihugu kwanako agande gakimugeni togenda gaki ayo abana isikubali ngomate yari ori onyo tokogenda taibono chinseji ndoko ile wasabu nimpata chibundi aliyo sana ne saa 9 kimbwate pipi imbwango mwana uli akaira nakagenda lakini akaranteya nkonye singiri gwina amatenyo akyo jibe ngo kadu gasiga mwana utumetebeze tari yane timbwate beze yendo zo muroko rwichobo nyanga akoyebeze ngibeze gikuye ayo muletere mwana yakagenda akwire nagante no ai nakonyirwe bese mwana yakagenda tikange sana nega akanga kiresi mugeni ogenda tole nakibono kwa bere tiale ngoma tabieti gang soi babu ngesibia kabika chianga kabibibigi nkagenda rende nkamanyora bwo eno ale asa matabori njire na bana no bana mukae no nangina tukanibi tukagenda Pweka magomba kabika muguta 200. Bon tengo na chake. Oyo teto mwanlia matobori. Ngakimorenere. Oyo no minto bono. Oyo tato mo kinyomba bono kinyomba. Igo tote venga no mwana uko no mumrumi. No yo minto kinyomba rende kinyomba lakini oyo nyomba ne yamo. Oyo minta. Bono rento kabika magomba kabika muguta 200.
tukarinde pipiki timira ngamata ibasongo tukina pipiki omwana aro yo seito obwate tuko tukajeje pipiki kimira tukaenda boso tukika bosongo negari tukike stage tigandu siesimi imwakire tumanya sakarteki oyo tutagete bono taita mataboro atwakire yani tumwakire rende mojo kunesi nganya simiante bwate bese karusie nambe simiane nkao mwana oyo bono amwakire kamwai namba akamwakira oli bono gwatagete omuntu bwa matabori nga yori aba tabyo kwa baka magutano stage yani stage yechirori ya chigo chesa chikurwe sani ni makutano yere mate usembo songe town songo yasa maguta injira kwa ndofaniso togo timbo kabona yo okomatebi imukyo koboko yiro ndakoroge chirori nchiro kipipi abantu imukyo koboko yiro akaimoki amana tukagenda tukikasa omuntu oyi egente getanga tuboleti mbabere more tukamatebye lakini nchenka sensi ngapana mwako yabete masi kipingwa ko morekini kaita pe yani oyinya kubakira simu oyo twakira simu cheningwa ko moro bona lya rwe torende otobori mbabere more tukamatebye lakini njenga birenga bibane bikalende senje ni mwa to muchando rika anga teyo mwana oyo lakini mwana to tebi nga mbabere more agate toko enda paka round about ya nyagitari muntu oyo batagete nakareki makari general era agatangana tukamurumaega tukagenda tukika mochari tugatira gapaka namaguru bombe ire muturange igara kinya tangana ere gwe kurenge era bieka okay tugatangana tukika mochari tugatira tugaenda bugeka ito tuliritie aronda pautiga nyumba nchiri ga guikaiga chibwate chisota migati ote mami kurumami nabo gete tindari kende turabogera turambia soda maana tukabogera tukikaransa chipenji abantu babiri chipenji tukikaransa kiro montago musia sote yenkenke tukanyu lakini akonywa asuta gatukie gento kiriga ageikia akonywa sote nyitara rekaneki lakini yeye mbi mete awona chise cha pesa ngapi ono chire saa 10 kitu kama saa 10 getu wake sana na nusu kuruka anachirange saa 10 saa 10 ono moto kanywa sote gakora mna tu akora ya tu ni gichuba gikesi akabwata inoti ya 200 akaeriliolia manye netu akamori singi 75 na mwereti na nondoji na amwereti kiria kabiko mubo amago tobolo oro na muri babere manyina matabolo nino matebi bwango noyo ukamuragokia so yino matebi noyo kera bo mwago yu oyo bonde nsinyo no mwana yali gati oyali mwago yali nsinyo amago ante amago tobolo na muri babere bona manyina matabolo nino matebi noyo amago teba ngabona ntokora etokora ende no manyina matabolo chimatali tora kwanene ai tumanya kwa ali chiwo nchigwa ke sabu ndenga pana magia igona na bogwanja ogenda ebweka na tuale kom ante yati angende tukwa enere manya kwa lichiwo igendo na matebeti magiyo nyure gane town onyure gane town akagenda puna agenda bajeta sa yanchi buna ne kona iga anyenga swezi na isaranste ndaene mnango chiangene se paranga ikaranse Kenya ombaroje bakamba anita ikaikomi no amo ita ikaikomi nali mwana lyakete agante imugen mwako lyo ntebiri hoko genda paka ali stu amanyora makutana won egere tu gwetana rori tokonyora tokolte toje achikorera matabori yani ayogenda makutano barao bachinero baitinero mote magia nakioko enda gweka twali komo ayanyo ntiyogende nerori njenge namaguru togenda tata guchia mwana yakanga gakonya ukona nya koge akonya koge hinga igonto kantire ngakana ngende guchia makutano birange bikanga pana tigangende ndori bakori ndori bakori ketri yale ngo bono jero lintagatati ni ya matabori chine sikori ya matabori bono ngo chikogenda iga
ndoritiyo ya matabo ngutuma ngondo rikinde bante bari kurina ndurikiye gitagisinjira kibangira gutira okoro na abu ya bweteri ukaiga agaso igume ndibona tingira ndiko cyari sinenjere na bante ndingandire ngatira bono ngaunjuka ngatira ngaje stage ngaina makuta na bono cyari saa 11 Wabaganyete. bono mbaganyete saa 11 saa 12:30 ngayabu bwaire tata ali ndo siye simi umuriro ali simi ngarushi mufuko ali ono sinseita saa yakuna mishya isiri kwa saa 12:30 Ngiye banta babali. ngatakwake simi nganya simi tebwa tebesa kaje kuna kuneme huko kanyamba zingi 70 mu huko ngarushie pound kagure kati ngabeka ngaka magiyanga ibo nore tata ngayo nungwa agenda ojinza cyarire ejinza ngabe ngoje twatike pipi ngaye nege sono kya muntu ngaya twagenda sako guliyo bara Ketata. no twagenda bachikomorge sinko bomurira matabore asako rugwitibo aibo nege ndokora Itiwe yabonchari. yabonchari Liyo bara. ai hononga igongende agenda ka imbate miesi mime ngo kubekerande ayokoreke Ogenda. ka amana tinga likende kabwatanga singi bibya bibiti chati na gro de pound kanne rori kemera ngagenda ka ngaikaka murugano taringe bubuya kanyorenda abana barosi ndagera bari barari ngono cyabere sambiri ali nanje nsoete nkarara mambi bugakimbwa to mwana umuchukure winyaruka ko enda le plebs ne skure so mu muroyo no skure ngaroti gangende nko umwana mutige skure Wo mu muroyo bono twalengenere bo no skure ranga. no eri ngaro ya ibirenge tibo tiga mu muroyo nyorugete tigangende onyo ngai mwaki terende tata ngaki oko genda se bono ngakiwa muswati eno ale nena bwa tu mwana kwenda place Murugire. ani lu mwana place oiranire bono igore keita bono nyombali alimo muswati internet yako channel o muswati uri ko ibura ko kigaro bugia to yestima uko muswa nyomba ngo boli ngaki ngayuma saja hawante byali mwachite komo tajit lakini ngakeni simi botuko anga saa 1:30 onte bininyoru lakini ngo chande ino muswati yo bande bono lenti ganyi mukiesi miane mwakere manya sagala asali ngo jigwaka manyesi mire mutecha ande tigangi ime yo muntu yo ndibale bo bajete ko nangangere ere nganya lere mutecha wange biranga likamanya ko ngapana mangana ali ndo kenaro che kinga nyete muswati yo mangana naro china muntu lyambo tinga hatu tinga papire mole nando kamenya kugenda tugenda around about ya mato na ngamba muntu bomanya na matauri etokwenda komo tumanya ko ali chiu muntu yo nani nganye kwake birenge byaseito abantu ayi bagaituma nje batagete barasa bituma no bandi akimu zwa nanti kamatekene kamateka gocha angakeresi makeresi Kienga bwatu bono chiriti bono chibwakire bono bwa jinsi yataukani yaza tutaragendera asinarante gete tubeke boronge segincho umuntu turigerete omuntu yo begete maski erega mine tingo umuntu uri bakwanete nera sesimi nero manye na matogori oyuraje oyo inje bone keraba chiete no mwana yo mino oyo begete maski ere igare convinced nganera nere kyaranaje mwa inje bona madena ninje bono bachire nere no bachire nere haya kurwabo hono rende muswati ngamatebo no angakeresi ngakeresi mijenga genda bona ina ikirika iga tujinsi anga chombe ngakamenga omege muryo na iwete bobe bono akege chibundi chigacha tikate to esmiti karubusi ningi 2000 enda de esmiti kurikericha se yiduke ingeri yikoro bono rende payibuge esmiti bagande bagosomo changa bagokoroga ningende de bintu byane ngarosie cha nkaba akanyuma bakandirega sikawaida kanya saa 3 ga muswati yanga keresi miyo no oyo nyene marembo bono okombori mugeni magiya bwangire gocha nere tanya konyo otago yo tete simwatikanirete ngaira no nyuma ngate murugi ngamatebe yaje
momuro twaithika moro nyingite no tayo bono tigambwatie manye ngikire amaene nkagenda tina ikiro iga muzati agante byaya mugeni magioborire wekire mwaya bono bwo nkanyora ntwabwate kiombe gya pota ya nimbwate pipi na irigeti pota nkanyora kiombe nimbwate babu nimbwate jibesa tigaminyokie manya kwere manya kora mangana nao matebe tipo kaminyoka tinteneti ngekese pota iga ngabatebio muchana nyorire tukaenda magiye sabana nao matebe lakini mamuru tendiro usinakete abandi bagatakongolya maswali anje ngabaombere nyengaruke njengawocho ngagaka njibese njengawonjoka tena bona agete bakabu muchioyo nganyara abandi bakondutana bono oyo mombaro bani ngabanganyi bande togende somugambi ani bakira umugambi rero rokonyo rumanyira mangana puna na igitwike somugambi atoli batatu mugambi ukombori nga mugeni mumuro ya chabore no chotigu andi gente igaranchanda egento ndagokonye okoenda sawa sigari gituka bakomwere kyo kyoko bono nche nakora kende kaenda saba sigari tuli batatu sori batenabo nkabereza ngikubereza bante yaye mangana igo tuna makomu ayabona yento nyambu to bogera mocha kwa mocha bagezi mwatira dino muroyo polisi irandanye naye aso oli botyo ina jedere ngaruo rende aroni nje tebakaka ngajinji chianga gere chianga na gwatene chinjao katayo muru yane ngachiri bosongo muru yo borire ono tigato ndi kumurike ne chibuni ngakitegere chibuna gitigete kalimo kepigipi ngalino muru yomo orina oyo mwabo oyo isemoke na bwatene le pigipi era gacha kuguria bamura babere nanye ngabori babere tugaje bakakemera tugatige pigiyo tugaje bakatown hii tukori korukuria ya Jumatatu bo Jumapili umuru twagiteje town bono Jumatatu no bwakire bono Jumatatu no litiche town na mura bo toika town tukabata ibono ga muntu no twamunyoreta tugatige bi kemera kwanza tugaje baka town ne chiruri 9 tugaikari stage tukamata ibono tataga no twamunyoreta tuburde ngamba biri muri tatayo ntokara bon tokana paka round up tukana paka round up tuli twins abanda ibono yendo kara tata round up tayo tenda poli ali dentro de polícia Kisi Central Kisi Central to jeta bizi to musiali olengo kuchinga alinda to pocket bon kansa kwe kurumo gana lakini ngendansa betini biba yani akansa bike bandi akansa wanza gisini alika marieta na wakora akansa magisini akamanya konte byo kobera abo noto na murabo nabasubati bamwabo muroyi bakoreke baikire bono nje mabore ireyo nande ngoiteterere na ibona itirire ndi bono mamu mwabo numungao yani nakingo tabanga nande ngoiteterere mundu nde mundu bono bade bono noyo kabere nande ngoiteterere bono bakomogore bono lituru etorire tukabutabu uri ukiri ko okorora ikinamba kiri namo ete kisimi ya kiri kugituraki aliyago cyo gote yaya akora naye gwatakire amurunyo nyo kakalemo ni pati una baskari no musikari bono agento okora lakini turagenda buo turagenda ribo iri bondiga ogenda urare mambia koreke oije yere Jumaine bono wana bona akorete ona tinjetika ngakiru mumuru ne sina tigete pikipiki na bwate namba yae namba na bwate ne yaise isakare kitale nkamuakira agate bichobu mugeni bibiati gabo tubasa kondi yeberabu paka ukiri konyo yange yanenye mataru mumbu angana ngararo nkamweleza iguna yabu Jumatano no ngaje town polisi arinjete ne polisi kanyanda abantu abo no bakira bono bayiri baje bonse pi barangerane abana bane bakire ni abakiri bakire bone batomogore teiga abana mara njenga toboye tukabuta ano wadenga bana nande genda bona aba muraba batwari nite pipi nabo yo mare akogendi yashi yemebere oyo mwabo bonende inkari
ara no yomo nera akogenda iruria nyagitari abamwe abo bagatotebia aya kimete ngumbwa mugitanya gwechana togende ngumbwa turari nyambira ngumbwa mambi togoreki mambi tuocherende tuocha njibono nkarari mate nama itenga muro na kwete kene njina mate muro na kwete gaki njibono nakora kende tukagenda rende ngumbwa abo nachikwenda ngumbwa alibwe anko yana lakini nkareba ndindete tintama andi njina bwate muchana na bwate birengere bindi autu arareto wakimambi ibono boju kichuma ina chu aramisi tugacharene ne paka polisia abana bana no bali abantu bono bachire bakirikiri bono rende mu sigari bakaraya umuntu uyo ngira unza bana kuri bicara abarande uchaye bali aitu narinde musigari yante dia yabone ndokora bakwana abana bane tukora mu gachama abo mu murega gutuka nikari biya ataruo nabona abete mabu tukuria aramisi yeli chuma mosi sana na bana bande tendaga na rire amaine bakameonte bitata nyaye kole mabu bono magana togete lakini akwete maite nkarwa ntonga nento giaruga kigachaiga kigantawale saidi ya basigari bakairo maguta nyagitari ya uchenda kaiba minyoreta bono eba monyorete saba gotebe nga rungo yani uchimigori tima migori bate atenga migori akara atoka nga buna abona linda itire nga ringe bosa bono rende ndwete onje nakora kende nkarwara rende eri basigari bakangenya gitari mbete gitari matuka tato karusunya gitari abuna abere buya haningara tuje polisi rende nona beto ngababu bona masisi gatia bono narure nyagitari nanga jigatera bana bantenga ya mate muna bakwete baida bakare chiombe bakare chimburi mwakuru mwawo wone bono bakare chingoko kene muchiyi bono kene ngikayo engate gakinye gije bato tiro bugima ndibintombirike kende bono ngonya gwakira ndumugambye simya basi bakwire ibintu byo mu rugi ono areka no ari bono mugambi usito mugambi mu chifu nero nyako matevinga yaya bintu mundu mukene ngeye ukunwa bono muneliye chuma mo ngombe yani mu muro nyasirete unabairete bintu mbakite bakareta basigari kukeroka yani nyumba baranye tongete bakara siare mabuta ime bono basigari bakaranye rimia bono rene mo anyago kuona bokora yani kuona nga montacha bono ari masisi asinde mu murumo ngino yo tabwate nyumba abamura abaye babwate kibese kunya baretira matabori ngano yo muchanga bakarete gatu bagachira mama nyumba rinde gaje kwaeniwa hai ni gurinde eri babutolete bindo neri umungino yakwaeniwa wasekera umumuro yakwaeniwa elibono magega elibono ndiyo umumuro akikwaeniwa bono tarakikwaeniwa bono ndiyo umumuro akikwaeniwa bono nali bakenyete bindo bono libaji ko kenye bintu bono bono nali masisi yagenderete bono kunyuro kurubeli gurende kurubeli mbako no mo bero no kore danje kwikibere umungino sibo umumuro uri arabona ntubete kurumaye era kwa nyumati ko nwa dina wali mutinyo lengo nani bono no mo akomu ngao na ndo bare mo akomu ngao bono rende masisi akaendera ngechi kwikibere hono ikeri tukuria chuma lakini gitereke chuma ara misi maragoba ngakero mugambi esi ngamade yake mugambi mumuri mate kumambi kwa ni wali nyigwete kaki entoko ndere ne kinyomba koranje kaki uri abasigari nje tinga retikende kaki ondere kinyo ne gasingo kara ya tiga entigere gasine ngasiko kigene ngege gusareka wana bo bwakide chuma mumuraka rusuri tukeri mochari yabo busonga akairu nga bagaita bunyamayiga bagaita ikitu bakirije sani bagatina bone no kiasi n'abantu bagamenya ko bwata maguta bayitonge mikiyane yonse pi bono bintu bikasari kabone bintu mukungu bagatama bana bagatama bono kene nkejo nje timba tikende bono nabona rueta ngabare chera chuma elino muru yatundegere chuma mosi chuma pili chuma tatu ngairuko tini una iruko tini
chacha ndigereri ali amasakara ali bono bagite bakarosia kuitire gisimi andigereri ali eli sakara andigereri ali eli sakara agantebi genda siku saba ime ani ngaya na masiku saba ani siku kaera naenda jina ni digoria jiri andi yange chumaine nani ngairu ngairu koti naenda ali eli sakara kali sakara agantebi mzee ndoro jendo kenda okora genda lakito yenda bu ora genda tora koro chungu ono omonto uyu ng'akirite esimi tachete kobwatwa okay ono omonto naro obwate tu omonto naro aete chibese ambikire agotomere transport ba promise tina mutomera bari turande mutombera bari antumira esimi ya 4 tamaina ne moete 500 esimi kana ya shilingi 12 ono omonto uyu nachiabwatu oyo nabwatire oyo gwe mpesa akorora matebetinga simiyane bwate turisa bekero kibeze inambe nombekere kibeze muchiere arabu nano muntu njiboti mani akibakorete baje kanyana no muntu bayiringe no muntu oyo rutima yetin kumanyaro nga bakorete bakaje kumanyaro ani nganya bare turu muntu nange wiki yari antu gabanere bono muntu ina baringo munyaro ngora natari naro yose nari nabwate muchano nange ora kenga chakanya nere oringe ke baba itete no muro iba ba mumiyete nere ngaja gukumisana bono no baya bete igo bono mumuro na bakwete igo yone gaje ke kalende unaru usiume ngaja nganya ore yange gaja kondora igante bya yabo turi kwenda buo turaenda buo no rabera bono totaragenda kuro bwo swatu ikiri mochi osambirwe barabiri endagera mukao tamira nabana muryo ngaya tamira kuchi muryo nabona igakite so mwana busonga mwana enyaro mu muranaro miyete busara kabaruwa onane gwa kirisi hono akete bona kerna enda igako chimagena nario yange yanteti yaye tokonya kwa gweka muchino manene murangeri yaije muyinya kwa bakoma iketo nyomongena te mwaga tanya kwa gweka inchu murangeri na murangeti yaga yeto bwa menye kuru mutinyu gatatu kuru mutinyu tata kite tare 14 twayete kuru ange mwako mo teja jange sina saba esu kuna ya era iga ori turuye to no ri auto menyetari na turuye to tukasukubechia minto bono bichitu gakombe nyumba sangao no mento bana bana ba bande bono bana mbayo abana banene bage bachi bono nyarugo cia sokire ibire okay bono umwana uro moketo te no yokorte form 4 nyorotanyete magisi biyara kinirende na akorete na amayotema abarande kusiende bono nere on tote nere omokera kimona mete so mwana bono inkai gabu war bono toko yani urokoro tiyo bono njira tiyo bono rende akirende buno muntu yatoka muntu buna bwatu oyo Tanzania oyo to na toka gachaka na chaka bwatu mitinyeri yari rebe kibage kibono kya gete chimaski na bwatu bono ari bono korra kera togete nchibono naringa umagena nari mungambia tu ngakiresi mugeni ngajori ngamate ndindia sende obonde bono musigari ngakiresi umuntu uriyo goheretoka mangana yakaba nabwate tu yenda ngo mumanya uchiko mumanya ana basigari ne bakira umuntu oyo mubekire kibese oyo mbekire kibese arabuna n'umuntu narabekire kibese bwegari bono wende bakire police tubanyende police ne twense alinde bajitu bakarigo sinabasibu sinabatinkumenya yose mbantu byo bali abantu 30 ntimunda na umanyite lakini aba urokora mba umanyite ntinya manyinga nabansugeti abantu bazi bakabikwira ni paka abantu 30 aba manyinga nsugeti kajinga mumanya umuntu yarengo mwengo manetu kamumanya ngamutarira kabisa baziga hapana tali sio yeye ngamatari nero talionda bono linde abaru baje bakamachora una bamuchora etukanywa nere bono linde na barime bono nyira omenyete magenabu ekina kya onge genda tuse bono ikere asinche bono tino inkero bono ando barime no bwadeki nje timbu adiki na gosawo machibu na to wedanga na akorde kene bono aye noro chinga kanwira na uchika
birenge no bigo binchandete kera nche kurubo kinakwane chinanya guchiande chinkinka nche kurubo ande buna tata asirete agante mbwate miaka ngene kuruma ko stina na biali tumwa ko stina 3 tata ya gosira mwa ko stina 7 mama nera ngacha kaimo kanera banta uka mukore bitina abachi yangeju akacha gatama akacha gasoka ngam muntu turenda twakinire iga magukuru hako na batorere nyanto itika soma agaturageri tugakina mumuro ringo monene yaga kaimo kagatama gachi guchweli kimeru ata wasinje bige na ringo monene rende kakini abana ba minto na nyo mabwanga mapema tugakini abana ngabarukia bono rende ba kirumo ndombo yale nanje natwera abantu bana bono rende bono tinkumetie sengo rusio boroki bonkoego bono nakina rende wa ake bantu bangambe tingira ndebona muna narenge ngiti nabwate muchando se bantu gake hayi nabwate muchando abantu no baraga niko gukwanira wanje tubeke namba ya aso matandao ngobe kabisa okay diamond mwanchu murigereria history yo mugakoye batosomige nteke monga tari bonsi babwatire bakorete ibintu biri babwatire abakonyora umuntu nababwatire asinga incho kubekera rwengana asinga incho gwetane igenka asinga incho kubuna gento gete akabekerwa akabwatwa asibire abandi barechere imyaka abandi basibire kifo abandi basibire gose maisha lakini umuntu yasobwa ene bwa mangana bore buna tata amenyete nyasauri iguru banda bumba bwati mangana lakini renda abantu baminta bagusi njenge ntongere ngo kwana boira baene tegete nkirorera iga twagambire amangana ngabuna ye binyoro ayatari aramatangani efamene twachiete igoro elio mongina no mugaka baitanete mongina mugaka gako mongine mioro no mongina akamusamba era tebeti abana bo mugaka oyiga mo basa kubwata tato mino mo moire chere kiagera ayana mangana muragambe genka moigwane timaiti gosemba nyigwete kabara agenda gukora igoro yabo lakini abagusiba minto totigeri bero totigenda mwamu abantu baitiru bashabru asinginju okay abarogi mbaro kurukarana wanyina ase bibilia baba simi onyomoro gimbare ngo igoboro gitari bono gwachaka abarogi barabumbaro ntagete gwanchira lakini abantu baitirwa abanga asokubekerwa abarogi abantu baitirwa abanga asogukagirwa yani ukagirwa umuntu tu azingitu kwa romu tekieni usimweta na manyinga wakagirwa umuntu ngana omorogi bono muno ya akuru kwa omorogi akuru kwa moiti lakini rende koti ya moiro bwene ngakino nyamwamuru geto moiti yaya muntu yombi yare emomukagirete bobe etogo sabaiga che familia chi chonsi cha kuroro buoye ka etogo sabanya saenga nchinyore ribaga bairane bakwanirane baigwane bagendere komenya buna abana abamo ekyagire koti ya bairo bwene na ende bari mwensi moto tegereta gusiengima ekerengana yatukire tikakurukige tutukuruka nga suspecting mwa suspect umuntu mwenda mwamusambire mechi mwarabie ndagera yaye mwamusaririe nibo mwasiriegesa kupiki ariko chakaba moyo lakini mwagetindeka asengencho yogo kagera nenda mwamu tosemani na turakonye egesa kugita maretana ngoro koroja sikaka sungura na kuganeirie ebiro ebiya kagendera te kurigereria ebosongo vibes.